Ndikwamkele kwakhona ke kwimbathu, ndinguzweli nokhatywa. Ukanti ke ngoku ndincokola ke nosisi endiqonda into yokuba uza kumazi wena. Uyathanda uba nofefe kodwa engabethwanga. Sava ngokuye unosisi ulapha ecakwam. Sisi, masikwamkele kwimbathu. Siyabulela, siyabulela. Unjani namhlanje? Ungade uthi ndinofefe. Oh, awunalo? Oh. Abahlali, ndicela bazijajele ngokwabo. Oh, hayi, andijaji, bendichaza nje. Inyani kodwa unayo shem. Ewe. Ewe. Kodwa khawuchazele, chazele nabo amagama wakho ngokupheleleyo, nothi la unofefe Not kuwo. Oh, okay, elala ncwadi green kuzikhona sodlaka. Liphi ikhaya zikhona? Emthatha. Othathayo. Ukho umntu obeke wandikorekisha ndisothi ndingowase-Eastern Cape, wathi loo nto ninamaXhosa niwathanda amakhaya, nithi ndingabase-Eastern Cape, ithi ndingowakuTsolo. NdingowakuTsolo, so ke ndingowasemthatha. Emthatha othathayo. Othathayo. Khawundichazele ke qala, njengoba ulapha kulo mnyhadala omkhulu kangaka, uzive njani yaye ubufike nini? Hayi mani, ndifakele ipressure yho. Ke ndineveki ndilapha eKapa. Bendizele yona nezinye izinto. Shem, ndiyithandile yona bethunani. Andibonanga abantu abanintsi. Bone abo nabo, but so far so good. Yeah. Khawusichazele ke wena ke njengobulapha uthe, ndicinga uba uthetha ukuthini umnyhadala olo hlobo kwiimvumi zalapha ekhaya njengoba ububona? Okay, eyona nto imnandi is that iqonga abantu balapha bayakwazi usharisha nabantu ba-internationally. Eyona nto ibalulekileyo is that the world at large gets to see ii-acts zalapha nezaseCongo nezaseZimbabwe nezaseNigeria nezaphiphipi. So eyona nto ibalulekileyo for me is that yile platform i-South African musicians nezinye ii-countries zalapha eAfrica eziyifumanayo phofu every year ngenxa yalo mnyhadala. Ungathanda ukuwubona uphi lo mnyhadala kwiminyaka 5 kusukela ngoku? Apha eMzantsi Afrika? Kaloku uMzantsi Afrika mkhulu, sinee-provinces zinjenje. Hi. Eastern Cape, Mpumalanga. So bangayana banga if kungayiwa every single province ingaba into entle naleyo. It's not that akho platform kwezinye ii-provinces. Kofuneka bakhangele nje indawo enebala elikhulu ukwenzela uba babeke la maqonga wabo makhulu, babize abantu abafana nani. Ndikuvile. Yima ke sibuyele kuwe ke ngoku. Okay. Iinyembezi ezingaka udibene nazo phi? Umdlalo weqonga lo udibene naxa kuphi? Umdlalo weqonga ndidibene nawe wena bhuti. Andizawuthapha esithubeni ngoba ndizobe ndiyaqhatha. Ndidibene nawo ukufika kwam eRhawutini. Yesikakhulu abandaziyo bathi kudala ndawulangazelela. Bendingaziqondi, but ke xa ungumntu omncinci awuzazi, until ke fike loo point yoba urealize into yobana kanti umoya wam ndithanda into elolu hlobo. Ube sowuzama kungena kuyo okanye uyilandelele, uyifundele, wenze leyo naleyo. So isikakhulu ivele yandibetha ngempama phaa eRhawutini. Ndiphaa koo-teenager. And the rest is history. Andizoyiphendula le yenyembezi because sisigezo esiphindephindene kahlanu. Kukho omnye ubhuti owake wandibuza uba ofana nawe, uyandibuza uba kutheni ndingancumi. Umolo wakho sisi awuthandi uncuma. Ndithi mna a-a, I bet you next year xa sekudlala enye into kulaa mabonakude wakho uzandibuza ngayo. Njengoba ngoku undibuza uba kutheni ndinanyembezi, if ungacinga eyakho bendike andancuma. So ayifani le nto, kuxhomekeka uba libali likabani eli, uyabo. Kulo mdlalo weqonga ungathanda ukuba phi kwiminyaka 5 kusukela ngoku? Hayi, kutheni 5 qha? Nangaphezulu, nangaphezulu. Andizofa mna. Ndiyazi, ndiyayazi loo nto. Uyathanda undixelela into endizaziyo. Ewe ne, isithathe awuzithethi. Injalo. A few years andizoyeka, bendisabalisela itshomi yam le the other day, no, izolo, ngoba sibukele apha ejezini, ukho omnye umama ekuthiwa nguPetty, ndizobiza isename yakhe because ndiyayilibala, une-61 years, useseqongeni. Watching umntu onjeyana just reminds me into yobana umsebenzi wam awunayo shame le nto kuthiwa yintoni na ngesiNgesi xa uyekile usebenza uthi yho ndiyekile. Uthatha umhlala phantsi. Umhlala phantsi awukho, because kaloku sisebenza. Ngobalisa amabali abantu, and abantu bakhona, you know what I'm saying? So there's no finishing, andizawuyeka. Simbathu singathi kuwe ke, qhubeka ulila kuba uyenza kakuhle le nto. Yanga ke ungantinga ntakandini. Oh, siyabulela. Unqandwe ke emagqabini. Enkosi. Ibe kokuhle kodwa okuza ngakuwe. Siyabulela. Nkosi kakhulu. Thina emamfeneni siyabulela, iyabulela ilali. Kubulela idolophu kambe ke netyiwe iyavakala emngqushweni. Thank you. Enkosi very kakhulu. much. Enkosi kakhulu. Sharp, sharp. Ukanti ke lo besincokola naye apho umbonile uzivele, uyamazi kumabonakude wakho, andibe ningadingi noba ndimchaze, kodwa ke ukuchazele. Qhubeka unosisi ke. Ah, I can't please, attend, mna. man. No. I laugh sometimes. Ciao. Sithethe.